Lesson 108. 1. Cibum portamus. 2. Cibum habeo, sed aquam non habeo. 3. Cibum aquamque porto. 4. Viri cibum aquamque portant, quod ad silvam ambulant. 5. Feminae poetae cibum dant, quod cibum non habet. 6. Nautae cibum non habent. 7. Viri insularum scaphas nautarum delent. 8. Murum edificamus, quod patriam servare desideramus. 9. Regina viris silvae pecuniam semper dat. 10. Bestiae silvae cibum desiderant.